Bonjour à tous, bonjour à toutes. Aujourd'hui à l'atelier, une BMW M2 noir brillant sur laquelle j'ai fait un covering noir satin. Alors quasiment intégral, puisqu'on a joué la carte satin brillant en laissant le pavillon couleur d'origine, donc noir brillant. Les coques de rétroviseur également. Le bas de caisse, je l'ai recouvert intégralement en noir satin. Et par-dessus le noir satin, j'ai reposé uniquement sur la petite avancée du noir brillant. C'était pour éviter à la dépose du covering qu'il y ait une différence entre le noir brillant de la peinture qui aurait éventuellement été micro-rayé. Même principe sur le bouclier. Alors le bouclier est super technique à réaliser. Donc la calandre, elle est déjà noire brillante. Et on a ajouté pareil du noir brillant sur le noir brillant. Encore une fois, pour qu'il n'y ait pas de différence à la dépose du covering. Donc un travail très technique sur le bouclier. Vous pouvez le deviner en le voyant, simplement de par ses formes. Et puis ensuite, un covering complet sur le reste de la voiture. À l'arrière, le client m'a demandé d'en profiter pour déposer son aileron. C'est un petit aileron d'origine, donc j'ai refait le covering sur la malle arrière intégralement. Et puis ensuite, j'ai reposé cet aileron-là, qui est beaucoup plus conséquent et qui donne vraiment, oula, et qui donne vraiment à la voiture un aspect plus racing. Donc voilà pour le travail. Et pareil, le diffuseur noir brun. Ça, c'est fait. Noir brillant pour le diffuseur. Donc ça change un peu que d'avoir un noir satin intégral. Et je trouve que ça fait ouais, ça fait le job. Et une dernière petite subtilité, c'est que sur les vitres arrière, il y a un traitement de vitrage et à l'avant, il n'y en a pas. Donc pour éviter une transition trop marquée, j'ai eu l'idée d'utiliser une bande pare-soleil qui est dégradée et de la positionner à cet endroit. Donc du coup, quand on ferme la portière, voilà, on a un léger dégradé qui annonce la transition entre l'avant et l'arrière. Et voilà, une semaine de travail. Mais je suis assez fier. Bonne fin de journée. Ciao.